Majeng ring sang jumeneng Bapak Perbekel Désa Taro, sané dahat kusumayang titiang. Majeng ring para panuréksa sareng sami, sané dahat kusumayang titiang. Majeng ring para ulengang makasami, sané dahat wangiang titiang. Taler majeng ring semeton sareng sami, sané dahat tresna sihin titiang. Semeton sareng sami, punapi gatrané mangkin? Becik nggih? Seneng mirengang satua nggih? Nggih, yéning seneng, becik-becikang nyén mirengang, becik-becikang nyén ngreragenang. Ring galahé sané becik puniki, titiang pacang masatua sané mamurda I Cicing tekén I Kambing. Ada katuturan satua, dimaluan buroné saling asah, saling asuh. Ditu koné ada I Cicing masawitrayan ngajak I Kambing. I Cicing buron galak wiadin mangsa, maimba matanduk réngkah, maiko cangkah, dadiné pangid pisan nyén payas tekéning parilaksananné. Ento suba ané ngranayang, makejang buroné cenik-cenik pada jejeh tekén I Cicing. Gelisang critané mangkin, sedek dina anu, I Cicing luas malali-lali, raris kacunduk ngajak ia I Kambing. Laut I Kambing mamunyi kéné, "Wéh, Cicing, kaok sajan kai ngenot goban ibané ai. Matanduk réngkah, maiko cangkah. Apa buin iba soroh buron sarwa mangsa, dadi madukduk kaaéngan goban ibané. Nah, né jani, tegarang waké bang nyambuk tanduk ibané, mirib lakar kénkén, lakar pangus apa tusing." Sawiréh I Cicing buron barés, ditu lantas baanga nyilih tandukné baan I Cicing. "Wéh, Kambing, ané jani cai baang waké nyilih tanduk wakéné sakéwala, melah nyené nyaluk, melah nyené ngaba. Da nyén baanga kanti babah, apa buin nyén kanti eluh. Sawiréh ené ba pinaka cihna kawibawan wakéné." Kéto nyén pangidihné ia I Cicing. Laut masaut lantas ia I Kambing, "Nah, yén suba kéto, kénaké jani kelés tanduké. Kenang dini jani di tenas wakéné." Gelisang critané mangkin, suba lantas baanga I Kambing nyilih tandukné I Cicing. Méméh Déwa Ratu, tusing nyidang nuturang buat kaliangan kenehné ia I Kambing. Maan ané jani nyilih tandukné I Cicing. Apa buin, makejang buroné cenik-cenik ngorahang ia pangus nganggén. Ditu lantas I Kambing paling nganginang ngauhang sabilang mai. Buin maniné, buin ia paling ngajanang ngelodang sambilanga mamunyi. Idup jebos payas bunga ban ngidih. Kéto nyén sing magendingan sabilang mai. Kadi rasa buka sesongané ia silih-silih kambing, suba beker, sakéwala ia baan nyilih. Gelisang critané mangkin, suba lantas makelor. I Kambing nyilih tandukné I Cicing. Ditu lantas katagih baan I Cicing. ngatut indiké tenas wakéné, pang kuda ja iba nagih, jenek tusing lakar baang waké. Kéto nyén pasautné I Kambing, sambilanga ngejek ia I Cicing. Suba lantas kéto, tusing nyidang naanang gedeg pasangné I Cicing tekéning I Kambing. Matan ané ngenéng, tipek ané denges, uli sekaté ento I Cicing dadi buron galak. Laut ditu lantas I Kambing kapastu baan I Cicing. "Wéh Kambing, dadi buka kéné jelék solah bikas ibané tekéning waké. Suba polos adané waké ngemaang iba nyilih ané madan tanduk. Kuda iba bisa madaya corah buka kéné? Ané jani, waké jani mastu iba. Apang ja iba, keturunan ibané buin pidan, pang tilah nyen ngamah dongdongan. Waké pang tilah nyen ngamah." Ditu masaut lantas ia I Kambing, "Bah yén kéto orahang cai, ané jani waké lakar mastu iba. Madak ja iba, keturunan ibané buin pidan. Pang matektek nyen ditu bangkén ibané dadi caru." Kéto abetné ia I Kambing. Mara lantas kéto, macepug lantas anginé mekos. Peteng dadak-dadakan guminé, makejang buronané samrah, makejang punyan kayuné samrah. Ditu laut tan sahaya, I Cicing nyaplok ikutné I Kambing kanti. Lantas ditu buin I Kambing kapastu baan I Cicing. "Wéh Kambing, né ba upah ibané corah kén waké. Iba upah lempas iba tekéning janji. Né jani buin waké lakar mastu iba. Madak ja iba, keturunan ibané buin pidan. Yadiastun yén lekad duka, pang masih nyen bangkén ibané matektek ditu dadi caru." Kéto abetné ia I Cicing. Ditu lantas I Kambing malaib ia ngejohang sambilanga ngeling, mabekel tandukné I Cicing. "Nguda jelék nasib titiang. Dadi buron buka jani. Pelih pejalané sakit titiang saturunan." Uduh, Hyang Betara Betari, mirib suba niki pejalan hidup tiangé. Mangda suéca yan Iratu sareng sami nyurianin minakadi déwék titiangé. Kéto nyen I Kambing malaib ia sambilanga ngeling ngejohang mabekel tandukné ia I Cicing. Uli sekaté ento, sabilang kacunduk I Kambing ngajak I Cicing setata magerengan. Apa buin nyen kacunduk, kadi rasa mapapasan dogén ia suba setata majengilan. Sangkan kayang jani, yén wénten anaké masilih-silihan, tusing ia nyak nguliang. Ento suba kaorahang silih-silih kambing. Ayo, ané jani gumi suba ané madan modéren, suba ané madan canggih. Da engsap yan iraga prastiti bakti ring Ida Hyang Widhi. Apa buin iraga magama Bali? Da pesan yan lempas tekéning janji. Apangé iraga setata rahayu, ajeg tur lestari. Inggih. Oké, tepuk tangan.